Горнай улууһугар тупсаран оҥоруу сылыгар Кировскай нэһилиэгэр үгүс үлэ барда. Бу хамсааһыҥҥа ордук эдэр ыччат кыттыһар. Салгыы биһиги улуустааҕы корреспондеммыт. Кировскай нэһилиэгэ социальнай картатынан туспа уратылардаах. Манна соҕотох дьахтар аймах олус элбэх. Ол курдук нэһилиэк эдэр ыччаттара Мария Христофороваҕа хас да сыл самнан турбут күрүөтүн-хаһаатын өрө тардан саҥалыы оҥороллор. Биһи кыһалҕабытын, биһи проблемаларбытын дьаһалтабыт тута быһаараллара киһини наһаа үөрдэр уонна акция эрэ курдук буолбакка, биһиги туспутугар кыһамньы сылы быһа баар, постоянно баар. Оҕолор эдэр ыччаттар холобура муус шоу диэн ыыппыттарын кэнниттэн биһиэхэ бу кыаммат ыалларга, элбэх оҕолоох ыалларга ветеран эмээхситтэргэ муус прицебынан уонна ити просека игин кэртэхтэринэ буор босхо прицеп саһаан аҕалалларга биһиэхэ наһаа улахан көмө. Ыччаттар быйыл сайын устата күннээҕи түбүктэриттэн быыс булан бириэмэ аттаран уопсайа үс ыалга күрүө туруордулар. Уопсайа уһуна 280 метрдээх олбуор туттубут үс ыалга Эрчим диэн ыччаттар ол туохтаахпыт, тэриллиилээхпит, олор туруорсан бэйэ көрөммүт кырдьаҕастарга көмө. Маспытын холобура администрация көмөлөспүтэ. Попов Герман уонна Аргунов Василий Николаевич диэн эрбэтэннэр хайааннар сааһын бэлэмнээннэр Леонтьев Пира пилораматыгар хаптаанапты сиэрдиилэрбитин бэлэмнээммит бу сайыннары туттубут күрүөлэри уонна бу бүтэһик күрүөбүтүн тутааччы быйылгыга. Бу курдук тупсаран оҥоруу сылыгар Кировскайдар ыччаттара нэһилиэк кыаммат араҥатыгар буор босхо көмө буолан үтүө холобуру көрдөрөллөр. Елена Аммосова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.